İnsanlar sürekli ilişkiler kurar ve bozar. Hiç kimse köleliği sevmez ama çoğumuz kendimizi ilişkilerimize köle etmişizdir. İlişki iniş ve çıkışlarından geçerken uyanır ve mutluluk ile keder arasında gidip geliriz. Buna rağmen insan ilişkileri için can atar. Ancak zaman geçtikçe bir zamanlar imrendiğimiz ilişkiler bozulur, aşıklar kavga eder, ebeveynler birbirlerinden bıkar veya arkadaşlıkların gücü tükenir. Böylece eski ilişkiler bir kenara atılır ve bir kez daha yeninin arayışı yeniden başlar. İnsanların birbirleriyle sahip oldukları herhangi bir ilişki çok şey ifade eder. Çoğu insan onsuz yaşayamaz ama aynı zamanda çoğu ilişki sevinçten daha fazla acı, özgürlükten daha fazla karışıklık, aşktan daha fazla hırçınlık getirir. Hepimizin sahip olduğu ilk ilişki anne ile başlar. Bir sonraki ilişki belki de babayla, sonra öğretmenler ve arkadaşlar, ardından toplumsal yapıdaki eşler ve sevgililer gelir. Her ilişkinin verdiği ve aldığı bir duygusal ihtiyaç vardır. İlişkilerini mantıklı bir şekilde inceleyen insanlar hiçbir ilişkide asla kalamazlar. Çünkü mantıksal olarak bakarsanız o zaman hiçbir şey mantığınızın testine dayanamaz. İlişkileri getiren her zaman aşk değildir. Yalnız kalma korkusu insanların sadece evlilikte değil, diğer her şeyde bir arada kalmasının ana nedenidir. Ama yine de duygusal tatminanları olduğu için insanlar birbirlerine tutunur. Bu insanoğlunun sahip olabileceği her türlü ilişkiyle ilgilidir. İnsanoğlu belirli tutumları şekillendiren bir beden, belirli bir deneyim ve bilgi birikimidir. Belirli bir zihin, beden, duygu ve belirli görüşlerin bir demeti sizi oluşturur. Sahip olduğunuz bu beden, zihin ve duygusal düzen bir şekilde başka bir bedene, başka bir zihne ve başka bir duygusal düzene uymaya çalışıyor. Bu iki farklı beden, zihin ve duygu 24 saatin her anında asla birbirine tam olarak uyamaz. Çünkü herkes benzersizdir. Her zihin, her duygu kümesi benzersizdir. Bir başkasına asla tam olarak uyamazlar. Eğer biri böyle bir olasılık olduğunu düşünürse hayatını boşa harcar. Aslında imkansız olan ilişkilerimizi yönetmeye çalışmak yerine karşınızdakini kendi parçanız olarak kendinize dahil etmeyi öğrenirseniz hayatınız bir mutluluk arayışı değil, bir neşe ifadesi haline gelir. O zaman göreceksiniz ilişkilerin çeşitli renkleri vardır ve her ilişkinin üstlendiği bu renkten zevk alınabilir. Fakat eğer parlak mantığınız ile ilişkileri yönetmeye çalışırsanız o zaman durum tersine dönecektir. Gezegendeki en zeki insanlar ya da gerçekten zeki olduklarını düşünenler en korkunç ilişkilere sahip olma eğilimindedir. Esasen genel olarak basit insanların harika ilişkileri vardır. Çünkü birbirlerini yönetme düşüncesinden uzaktırlar. Çünkü kimse yönetilmeyi sevmez. Onları yönettiğinizi anladıklarında durum tersine dönecektir. Bu gezegendeki çoğu insanın canını alan düşmanları değil, sevdikleridir. Bir ilişkiye ihtiyacınız var. Çünkü bir yerlerde içinizde bir eksiklik duygusu var. Eğer içinde kimseye ilgisi olmayan o duruma ulaşırsan, o zaman diğer herkes seninle olmak ister. Herkes seninle olmak istiyor çünkü buna ihtiyacın yok. Hayatın komik yanı bu. Bir ihtiyacın olduğunda veya bunu hissettiklerinde kimse seninle olmak istemez. Ancak ihtiyacın bittiğinde herkes seninle olmak ister. Arılar ancak çiçek açtığında gelir. Çiçek açmazsan arılar gelmez. Kapalı bir tomurcuksan ve arıları çağırırsan sana gelmezler. Fakat tomurcuklarını açarsan onları aramana gerek yok. Yine de arılar sana gelecekler. Aşk yalnızca karşılık vermeye istekli olduğunuzda başınıza gelir. Bu sadece
birine cevap verme yeteneğinizdir. Aşk birileriyle ilgili değil veya senin yaptığın bir şey değil. Aşk olduğun yolun ta kendisidir. Bu senin kaliten. Erkek ve kadın fiziksel olarak bir nevi zıttır. Doğa, üreme süreci gerçekleşip bir sonraki neslin bir olasılık haline gelmesi için bizi bu şekilde yaptı. Temelde bir şekilde birbirinden yararlanma niyetiyle bir ilişki yaşanıyor. Bu bir al-ver ilişkisidir. Bundan dolayı ilişkilerde kişi her zaman ben daha çok veriyorum, diğeri daha az şeklinde hissedecektir. Toplumlar size her zaman akıllı olmanın daha az vermek olduğunu ve karşındakinden daha fazlasını almak olduğunu öğretti. İster pazar yeri olsun, ister evlilik, hesap aynıdır. Bu yüzden aşk hakkında bu kadar çok konuşuluyor. Bu yüzden bu hesabı aşıyoruz. Birisi tarafından duygusal olarak bunaldığınızda hesaplamayı aşarsınız. Aldıklarım önemli değil, verdiklerim önemli olur. O yüzden doğal olarak bir şekilde başka biri tarafından kullanıldığını hissedersin. Paylaşmanın ve yaşamanın diğer yönleri bir mücadele haline gelir. Ancak beden işin içinde olduğu için kişi çok kolay bir şekilde kullanılmış hissedecektir. Dolayısıyla çatışmalar başlar. Çözüm şu ki her zaman erkek ya da kadın olmayı bırakmalısın. Erkekliğinizi veya kadınlığınızı günün 24 saati kendinizle taşımak zorunda değilsiniz. Hayatın belirli yönlerinde cinsel kimliğinizi sahiplenmeniz ve bunu yaşamanız gereken durumlar vardır. Bu özel durumlar dışındaki diğer zamanlarda bu cinsel kimliği yanınızda taşımak zorunda değilsiniz. Ama toplumlar seni her zaman böyle olman için eğitti. Giydiğiniz kıyafetlerden ve her şeyi yapma şeklinizden belli bir amaca hizmet etmek için belli bir şekilde eğitildiniz. Durum böyle olunca 24 saat erkeklik sıfatını taşımanız ya da 24 saat kadınlık sıfatını taşımanız başınıza dert olacaktır. Sadece yürü ve hayatın bir parçası gibi yaşa. Sadece belirli özel durumlarda gerektiğinde cinsel kimliğinizi ön plana çıkarıp erkek ya da kadın olmanız gerekir. O zaman harika bir insan olabilirsin. Çünkü cinsel kimliğinizle ne kadar özdeşleşip ön plana çıkarsanız o kadar zorlayıcı olursunuz. Zorlayıcı olduğunuzda doğal olarak birçok insanın üzerine basacaksınız. Kendinizi kadınlığınızla veya erkekliğinizle çok fazla özdeşleştirmezseniz ve sadece bir yaşam parçası olarak yürürseniz cinsel kimliğinizin hayatınızın ne kadar küçük bir parçası olduğunu göreceksiniz. Hayatınızı bunun etrafında yapılandırmak zorunda değilsiniz. Cinsel kimliğinizle fazla özdeşleşmezseniz potansiyelinizin çoğu ifade bulur. İnsanlar çok daha yaratıcı ve hayal bile edemedikleri çeşitli şeyler için çok daha yetenekli hale geleceklerdir. Çünkü aşk sadece mutluluk için bir para birimidir. Teşekkürler.